Kwrak salo Bishalgarhni alongno thangwi naiwikha hasteni Governor Indra Sina Reddy Nallu. A salo bini logio tongkha IGP J Ramesh Reddy, Sipaijala Hangkorni Police Super Vijay Reddy, Bishalgarh bwkhaste naikolnai Rakesh Chakraborty no khobwi kubuni adong songrok. A salo alongni police ni bwkhaktwi hasteni Governor no Guard of Honour rijakha. Aboni yagulo along bisingni situation rokno cherwi naikha Governor. Aro o chopjagwi tongnai borok rok bai bo kok sakha, borok tongmani thai, mami sungmani nok, sak naikolmani thairok jotono cherwi naikha Governor Indra Sina Reddy Nallu. Along goriwi naimani yagulo koktwma thumnairokni bwskango Governor sakha, hakotorni judicial system kedi rokno kwrak satokmung rinani bagwi alongo rohorya. Borok je hamya samung khlaiwi phaimani o samungno tei khainani uansukmung sudu phaiyani bagwino borokno alongo rohorjago. Borokni khao uansukmung phainai je o samung sitra khlai khe haino hai bisi kolokmani bagwi alongo chopjaknai. Kedirokni khao kaisa kirimung tongnani nango. Aboni yagulono borok samung hamya khlainani swkang 100 bar uansuknai. A salo along guriwi naimani yagulo alongni joto system rokno nugwi belai kheno kha phurjakha hwnwi sakha hasteni Governor Indra Sina Reddy Nallu. Bharat देश में जेल्स जो है पनिशमेंट के टाइप में नहीं है, रिफॉर्म्स के इसमें है। कोई जल्दीबाजी में इमोशनली कोई गलती करता है तो उसको रिफॉर्म करने का। ये मेरा, जब मैं हैदराबाद में था, मेरा असेंबली में चंचलगुड़ा जेल था। वो हैदराबाद में एक बड़ा जेल है, तो उसमें बार बार जाके क्या क्या रिफॉर्म्स होता है, कैसा करते हैं, वो फिर बाहर आने के बाद कुछ काम करे, अपना काम अपन कर लेके अपन जी सकते हैं, ये एटमॉस्फेयर वो वहाँ था। उसी हिसाब से इधर आए थे, अंदर देखे हैं और जो जेल में हैं उन लोगों से बात करे हैं। कुछ लोगों का बेल हुआ है, कुछ लोगों का ज़्यादा दिन हुआ है, वो उनके प्रॉब्लम्स बोले हैं, सुने हैं। Sal kisa swkang khoroksa kedi o alongni kharwi thangkha. Abono twiwi cherwi tongo tabuk hasteni Governor chongjakmani yagulo kwrak salo puila alongo thangwi naiwikha Governor Indra Sina Reddy Nallu. Bureau Report, Kokkhorang.